Tua ele nei lotu palang, mai ele leile atua. A me tato tele ala langa faatas. Ele leile atua. Ele leile atua. Famaile salamo e salauli masfulu. Ia o tau vivi atu ile atua ilona mamalu. Vivi atu ile atua ilona malosi. Vivi atu ile atua ilona mamana malona silsili ese. Hallelujah. Fafiana e vivi mata po ile atua. Le leo le kitara, le siva, mane alanga atu ile atua. Hallelujah. Famela ia. Nea manava. Nea uma e fai manava. Le lo on manava o me alo fale atua ilo soifua mo lo ola. Ilo wala mai le tai au. Manava le ea o le ola fo mai le atua. Tatola ne tai au. Tatola alanga le otele le atua. Ma manu ilo na swafa. Awa ele o so le lei, po se le lei o au. Ai ona ele lei le atua.
Lord. There's nothing we love more than to sing, to give you praise, to bring us healing and your salvation. Let your kingdom come right here, just like in heaven. Lord, may your will be done. We're all here together, God. Upon your name, Lord. Upon your name, Lord. Nothing we love more than to sing, to give you praise. Oh, to bring us healing and your salvation. Let your kingdom come right here, just like in heaven. Lord, may your will be done. Lord, we welcome you. Lord, we welcome you. Yes, we welcome you into this place. We welcome you. God, we ask you to fill this place, Lord, with the power of your Spirit. Lift up our hands, lift up our hearts to worship you. Wamato fatasi, wamato fatasi, alama, osuafa Yesu, osuafa Yesu. Sisi lava, uloviniga, zote abatu. Amane kama lologa, kama lologa.
Awal tau fia lau viinga. Hallelujah. Sia ia ilo leo. Glory, hallelujah, hallelujah. Blessed be your holy name. Blessed be your holy name. We give you glory, we give you honor, we give you praise. Sili lava oe, sili lava oe. E paia oe, mamalu oe, mawalunga oe, le atua sili ese. Hallelujah, hallelujah. Oe o le alefa ma le omeka, o le amatanga ma le ngataanga. O le mua ma le muli. O le atua o Aperila, o le atua o Isaka, o le atua o Yakopo. O le atua o na whaia le langi, na whaia le lalo langi, na whaia me uma. E le ai lava se tasi atua e tusama oe. O lo mamalu, o lo paia, ma lo sili ese. Mātou te vivi ai le nei tae au le li e. Mātou whape atu le atua i atu mau i ate oe lo viinga. I atu mau i ate oe le whamanu ma le whanetanga. E le ngata o le nei tae au a waso umalava. O la mātou viinga, o la mātou taulanga, o le fua o mātou la mutu. Mātou te whape atu ai a vi ia oe. Ia vi ia oe le nei tae au. Ia ua lava nei whaoa, ua lava nei tau fia. E se mea le nei o langa lovi inga i o mātou ngutu. A wā o lea na e whaia i mātou. Ina ia maua lunga i sovi inga. Whamanuia le tāpua inga lau whanau le nei tae au. Anga le leina i o mātou mātua whale nganga, mātou te leo mafuta, lau wauna ia ngalu maeni. Ia iau whamnianga ia i la ua nei tae au, mai se fo il maftanga i peona iai. Aua ne i e tu la fo ina. Talo mo nisi o se o mātou ainga i ka le sia o mātou le mafuta le nei tae au. Fe lavo iai lātou le li ia pa iatu iai le mana o loa nganga pa ia. O yo mana mia lau fa malo longa lau suafa Yesu Keriso. Pa iatu iai le mana o lau suafa. Mai fa malo lo so se mana o ngai le nei tae ao. Mātou te tuina atu ala na mātou tau langa vi inga. Ia vi ia i o e fa vavau. Fa mnuia le antua i leo le awala i lo fina ngalo mo i mātou nei tae ao. Ta pena masauni o mātou loto e ta lia la upu ma le loto wha maua lalo. Mātou te manuia i le li e. Ia vi ia oe le atua ta ma le atua le alo ma le atua le ngango pa ia. Le ngata i le ne tae au au aso umalama i oe le wha vavau. Toi ave e sau taulanga pati le atua nei tae au. Toi pati atu ia te ia. Pau popo i loi inga le nei tae au, toi ave iei sau taulanga pati. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory, hallelujah, hallelujah. Praise God, hallelujah. Yeah. Jere i loi le au pe isis pese, pilian isis pese. Yeah. Au te loa ta pena am sauni lo loto e whaalongo longo i le upo le atua nei tae au. So se aso au te sawa ia ui le loto te look forward lava i le upu a le atua. O te le pole po ai e la unga. Po i fo i tai. Paul mea ta o te popole iai. O se mea o te maua mai le upu a le li. E tai mea fia tangata e la unga e le fia whaalongolongo. Au te mana o e wha malosi mai encourage a te oe tai au nei. Sau e ta lia le upo le atua. A fai foi e tele i lotu i le lotu palangi tai au e misia wha manu yanga o tai au. E ala i le upo le atua. Nanga o mele o te mana e wha malosi a te oe. Aua ne i wha tau waa i a te oe le taimi e te wha longo i le upo le atua. Nanga o le upo le atua e leo se upo le tangata. Ai tātou te wha tai le atua. Ono le awa noa e mawhaina wha o ngā ina i o tātou tangata wha tau waa. E fola le upo le atua. Langa o ia te au, I'm not qualified to preach the word
because it's the word of God. Ai whaafitai le atua. Nei tai au, sauni fo i whaalongolongo i le fionga le atua. Sauni e talia le upua le atua. Ai alu ai ngei aso. Au e ke alu ma ave si stangata, ai alu ma ave le upua le atua. Leanga i te manui ai le upua le atua. E whai ai fo i oe ma whaamanu ianga i sose. Me o le a e anga i le vai aso. Ia, te loa o te fia e whai loa tung nei tai au. Tātou tū lai mai whawhi loa e tātou whai launga. Le sunga, ia wa o ia kiso se yuli. O ia le awala mai e le upua le atua nei tai au. Ave sau pati pati e via le atua. Thank you, worship team. Whaftai tātou walala mai lalo. Hallelujah, hallelujah. Na tia le whaatau waa ma le vai vai o lau au nata. Ai la unga mai oi. Te i o mātou whaalongolongo e whetalai mai ai mātou. Whailea mo se ai o i mātou. E au ngāla mātou sawalinga mana mātou au au. A uma, tu mau ole vi inga ia te oi ar whaatau waa i tangata. Ono o Yesu. Amene ma amene. Na mele tu e whaupopo e lau pati pati le tuan nei tae. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Yeah, whaftai fu i le worship team. Yeah, ono le taulanga o siusia le nei tae au. Yeah, o umafu tātou aberevi inga ma le whamanuru tātou mutai sili le lang. Nei la tae au te whaatalofa tia te oile swafa man malo tātou adi o Yesu Kiriso. Malo le soifua maua malo le langi mama. Ya, fapatua le whaatalofa i le tātou le wa avea mataitai mo tātou le nei lua vai aso a sunga le sui le whiau pasta tanga loa sefo mal whalitua i anai ia le ngata fo i lea le pa ia o le kālesia tūlanga atofi sunga i lia wao mti a kono sunga tui ina ma whalitua ia le ngata fo i lea le malosi o le kālesia a inga matapa au si ho o lava i tātou whana uti ia malo le soifua maua malo le langi mama tali tonu ia sa manuia lo vai aso sa fenga i mao mangaluenga ia le ngata fo i lea le fenga i fu fa na le vai aso puni muli o tu wang a ia o nei vai aso se vai aso e se vo ia ma u masiu ainga ma u masiu to lua ta tonua la si la fia vo tato kalisi ia le tu ua ia le sunga la apostolo sunga ia pasta William ma fo o le tai o le kalisi o worship center ana na uta ua ona se tasi nei o toa sa feswani tele ia ma ua ma o langa fa ola ina ai mai se lava tangata le tu la yatu le tele la yese tala ni te ua fa o le vi inga o le tua ai fa tai pe le upo le tua fa mai am ia le au au e maua mai e lona matai ia o nga lue pe ma fa ile fina ngalo le tua tau wai na ia fa mai se fo ile nganga o le tua fa le tua ia la vinda mal fa na fa pe fo ile kalesi worship center ona o le wala au pa ia le tua ila na au ia nei tai au ia a fai wo sa uni te fa longo le upo le tua ia su e mai la lau tusi pa ia pe a fai e sa mo lau tusi pa ia ile fenga inga tuai le tusi fa ta oto lo na mata upo e tolo ta tu ti fai ta winner fai upo mo se fa ngata mai fai upo se furu male lua fa ta oto ta upo e tolo fai upo mo se fa ngata mai fai upo le fa ngata mai fai upo fitu sorry fai upo mo fa ngata mai fai upo fitu ia e fa ta lo fa foi ia ila to e lo mai mo mai ma fa fonga mai lunga pe ngata fa ilan ia fa manuia le tua ila fa fonga ma lau sila mai upo le tua pe na ta u ta to ta ni ta ile se upo ha ile se upo ses a le upo le tua e a ngai fa ton ton moi ma o ta to ma nei ia le upo le tua le tu ana le la ta ma nei ia fa mai o e sidi e se le tua e fa ma oni le tua ai pau wan me ka ko fa ia ma wa ta to ile tua ia ta to fa tu ile tua maka ko wa nga i pe lumba ka ko sa fa vali pe lumba langa o le langa le tau te ia o sa valinga ya nga i lumba lo ia i fo lo na fa moenga ia a faila o mo la tusi alanga mai amene ia ta to fa tau fa tasi mai fa ipu mua ma nga ia fa ngata mai fa ipu fitu ta to fa tau ia fa tau lo watali e awane ingalo ya te oela tu la fo a ia tau sia ko lo inga i lo lotu a wa fa upopo ina ia te oe o aso iteli matau sanga i te olai a toa malama awane i te ama oe le alofa ma le fa maona ia asoa i lo ia e tusi ai le papa o lo lotu
ona e maua ai lea o lea lofa ma le manuia lelei luma o le atua atoa ma tagata ia faatuatua ia Iova ma lou loto atua ai aua le faalagolago i lou lava atamai ia e manatua o ia i ou alauma ona faatonuina ai lea e ia o lava ou ala aua o ia faitau me malfai pue fitu famanmole aua e te faafia poto ia e matau ia Iova ia alo ese i le leaga amene amanuia le atua le faitauina o lana afioga paia nei taeao te lea alu mamao e se ama le moto se kuange luma faamolemole mia te le moto le nei tausaga ina o la faautu e se manatu ma se lagona le nei taeao famai o lau filifiliga ma lo'u taunuuga amene famai o lau filifiliga ma lo'u taunuuga e lua upu tāua gaigā i le moto o le upu filifili ma le taunuuga famai o le upu filifili o le filifiliga famai o le aia tatau ma se saʻolotoga o tuuina atu ia te ui e te filifili ni mea se lua faataʻitaʻiga a faapea te filifili e fai le lelei ia o lau filifiliga lanā o ia te oe le aia tatau o ia te oe foʻi saʻolotoga te filifili ai le lelei po le leaga famai la le moto lenei tausaga o lau filifiliga ma lo'u taunuuga e faamoemoe lou taunuuga i lau filifiliga e fai auā a lelei lau filifiliga e manuia lou taunuuga a manuia lau a leaga foʻi lau filifiliga e faapena foʻi ona e o taunuuga le te taumate ale taunuuga le lo'o tatou tausinio ma tatou mananaʻo iai tatou kagata kerisiano uma lau uma ona faailoa me le afioga paia a le atua le taunuuga a lenei taeao o laʻu talatalanoa iā outou fesoasoani i lau filifiliga ma laʻu filifiliga iai ni vaega i maua le tusi lea ia fesoasoani ai mo tatou lenei taeao o le manatu muamua famai aua neʻi galo le tulafono i Iova amene manai ai na taʻu foʻi i le lauga le taeao na fai le poloaʻiga le atua ia mosa e alu e fai e mai Isaraʻe fai a falao e mai Isaraʻele alae e mauaʻa loko falao kusa o le poloaʻiga lae fai au mai ae leʻi au mai e falao le ia le nuu o le atua la men tupu lena faamatala i le taeao le lauga taeao famaiga liu koko le vai a makaoga o'o mala ia ai kupitu ona o le faalogo o le tulafono ma le poloaʻiga le atua i le amataga ina ua fausia le atua le lagi ma le lalolagi na ia faia lea o le faatoʻaga i etena na ia tuu iai mea uma lava o laau o manu fetolofi o manu felelei o iʻa o le sami o vaitafe o mea uma fa meusilasila atu o ia matagofie mea uma ma lelei mea uma ona ia tuu lea ia o le aia tatau ma le saʻolotoga ia akamu ma epu e la te paaia ma pulea ai mea uma lava ai tasi a le tulafono na tuu e le atua po lana poloaʻiga na faia tala malamalama umona i silafia ma uloa o le a le tulafono o le laau e sa neʻi o laai o le laau e iloa ai le lelei ma le leaga o le famai o le laau o le ola le a le laau o le ola lea o le upu lea le atua laga o le famai o le upu lea tatou te iloa ai mea lelei o le upu foʻi lē faatonutonu ina ai le tatou savaliga ina ia mafai ona tatou alo ese mai le leaga ma le faigatā o le nei soifuaga o tatou ia famai tavita amuia le tagata e lē savali i le filifiliga e amio leaga le tu foʻi o ia i le ala o e agasala famaia le nofo foʻi le nofo o e taua ae naunau o ia i le tulafono i Iova le a le tulafono lea o le afioga a le atua maia le agata na naunau ai ae mafaufau ai i le ao atoa ma le pō te iloa a tatou filifili ma tatou faamoemoe i upu o le atua ma le tulafono o le atua leai ma se mea la tatou ui ai faigatā e manuia foʻi le taunuuga ma le faamoemoe o loo tatou naunau ma tatou tausinio ina ia tatou ausia o le ola le faavavau ae leia ma seso kakou e le fianu i le ola e faavavau ae o le tāua o le tulafono famai ia aʻoaʻo ai tagata tose atu nuu ma so se faalapotopotoga e iai ao na tulafono ma poloaʻiga ina ia lima taʻitaʻina ai tagata ma aʻoaʻoina ai tagata ina ia alo mai i mea leaga ma mea sesē ma mea latou te faia i le latou savaliga ma le latou auauna faapena foi le upu o le atua o le upu o le atua mai tatou te iloa ai mea lelei mai o le sulu i o tatou ae ma le malamalama i o tatou ala e faamalamalama ina ai tatou i latou tatou tamaliga ma le tatou auaunaga i lenei lalolagi o tatou ia mai upu o le perfeta Ieremia i le Ieremia na e ono lona faipulua sumalitu mai auā o le poloaʻiga o le sulu lea ma le upu e aʻoaʻo atu e malamalama lea o le aʻoaʻiga foʻi e aʻoaʻo ai o le ala i le ola lea
Amen. Manino ia le fiunga pa ia le tu. Fa mai o le sul. I fa mala malama ile tatu savat. O le ao inga fo ia o tu tatu. A o le upo le tu le sa. Fa mai ia o tatu te mau le tau unga la tau. O le ona le o tatu tau sini yo ma tatu. Nau ia pe yo le tatu ia ile nei la sa linga o tatu tu mau. Ma nei ia fa mai o le sul o tatu wala e man wi ai e fa ton fo lau ile tatu sa linga. Ina ia tatu alo mai ia le anga sa. Fa mai le o tatu am ia tanga tai le sa vali de fili. Tangata e alo se mai le leanga ta mai te le tu o le alo e anga sal ai te le nofo fo le nofo e tau ai fa mai manu ia fu i mea o mai te fai pe a fai e te sa vali ma e fa tu le tu la fo no le tu fa ton fo la wina ai la filinga ma la ta penanga le nei la lo langi ta tu nofo ma o ma wa mana tu lo na lua fa pe alo na fa mtali mai fa tu ia Jehova e te manu ia kusa leia ma le upo le Sauniga pa langi taia mai ro fa tu ia Jehova mai fa tu ia Jehova e te manuia ai fa puna e lima fa mai ia e fa tu ia Jehova ma lo loto ato ai au te fa lango lo lava ta mai kelengi me le kelenga fa le ka sa fa linga tato ta ua Yesu ata tu te le fa tu ma tato fa moi le tato sa fa lango me nga kupu fo langa Yesu mo na so o lunga va fa mai na moi Yesu tu ole tau muli le va au lai anu le fainga malanga o na so wa lava le nai fa matala mai ate o ma lai fa moi o na so o lato poto mo lato wata mai langa fa mai o tangata fo lau tangata fai o ma sangi o le longa se o nga sami lo o lato fai va le o le sam ai o le ala na fa moi ai le lato wata mai ai ngalo ya lato tai mi fita ya i ma fa ma fingita langa e kolu me na tupu le tala le o lai ya Yesu lunga fo lau o le ia Yesu te tonu le va ai o le mela tu fa mai o lai mo tele me o lai mo ko e piko i ku ele o piko i luma le ia ma se tu sa mana ka ta kerisian o e talia Yesu i lo loto o nga mo e ara i o Yesu e tele fa fa ngu a woni fa se ina o le tala mo langa fa mai o le tu mai o le ma mo le tu le mo e lava ai fa le nganga lo ma fa le wingo le tala ni tamo fa tala langa pe ia tu sa ia Yesu lo te inga ele fa lango mai fa tu mai mau kai dei se o nga langa te tau ona e whātua tua i lea tua ma e tali tonu ma tuu iai lau whātua tuanga ia te ona ia whaia leo mele ona mai e manuia ai oi manuia ai ia langa o mea nganga kupu le whaulanga a Yesu mo na so kele mea o le tau le tu Yesu le foe uli toi ser piko le ila piko i kua toi le whātua tua ia Yesu whea le mena ia nganga sau o le wha sau le matangi o tau mafuli ele wha ngālai ko e kapalo ria o fingo muri me tu sa leia mata tau kersian tele o taimi tato te o mata o ave fa la ina talia Yesu fa la ina le ai le ai nga passing fa ko inga malum ko mori la walu ai kulli ai andu ai tu li kam fai kulli amen ta u ai o le ya Yesu fa lango ya Yesu ma fa tu ya Yesu ona ia tau tai le lau fainga malanga tau tai lau fainga malanga e man wi ai me uma fa mai lo o Jeremia fa mai o le tangata e fai le tua mona fa tu ma ona fa mo nga mona fa mai fa tu sai le la au le la au fa mai tu to taf o le vai mai al watu na ma o aku le vai e inu ai fa o le atana o le tangata e tu ile upo le tua e fanga le upo le tua e fa tumu le upo le tua e tu e ma wa fa mai o mai mala o mai fainga ta wa lu tau matangi me malo losi o mai e tu wa ia langa fa mai lai tupu la o mai e mi tupu la o e fua mai fo iona lava fua le ai se me mai le atu vale le tau vela le atu vale le mala ma fa pita au le o mai ai se ma wa le upo le tua ta fu le la uma tai amen ma wa le upo le tua ia ti mai pole ale lu o mafui o mea o mai o fainga tale o langa o mai ete tu mau anu fa tu o ngai o mau wa ale upole tu ma fa tu i upole tu dia ta mai Jeremia ta tu te ola tu sa leia mo le mau le al fa salam o ta bit mai fa pe o le la au to ta fa ni vai ta e fua mai ona fua iona lava tau e le to u fo iona lava ale ma ngai e me mu fa mai e manu ia fo i mea uma te fai ke loa ma wa loto le upole tu ia te mai man wia me te fai e man wia lau savat e man wia lau tu e man wia lau tau tala e man wia i tangata pe ava ai tu ia te o ia ngalwenga ma me te fai pe a fai tu mau le upole tu ia tonu ia te o ma amen male manatu mun
tau ana e mau tinua lo tau e te tau ho i ona o mau tinua le tau unga le tātou te tau sinio ma tātou sama vali taimia ke te va ai le ule tau nu le ia se simi se ata mai e te o le ola e fa va ma paradise e mai voi ia te au ia le pese voi masangi ngau so le worship team e mai tātou te lau tutu iluma ole nofo famasino matali tali atu ile tu imea uma satato faya pelea pesa e faamaoni sa e faata e au soe tataona ta to mautinoa ma faatuatua mangalue ma le mautinoa lau filifilinga ne ituai o na fa te tauna e soifua te tauna o o e mautinoa lo tau nangon mea konga ngai loa le leia le pangotale na fa sa tau fa ta si mai Yesu wo o mai le hoti a te ia le ia se sia no lo nga ba no al ni taimi al ngi yo ia le la konga ngai va va le pangotale se li si tu fa mai e te le matau e no fa sala va ta si ta o mai tu wa tonu la usala te tau ia te o te tala te tau ia te le hoti au le nei tangata le ai se me anga sala amen te lo la vi filinga fai le taimi le ni ele me fai na tatou tu e filifili tu ato le oti po mo le tunga mau taimi le nei au ia te oe le ola ia te le ola taimi nei tatou te filifili ona mau ele tatou le tau unga ma e mau ti noa e tau unga te ola e te o ele se ngo se lotu ele se no se kalesia langa pauala le mea na fai el pangota na tau tino lo na mutu ma tau tino ia nga sala na fai ma tali tonu lo na lotu e fatu ina mai Yesu mai eno leo lo tala noa mai ele romba se furu fai po e valu ma le iva ma se furu lo tau tino lo na loto ma fatu tu le Yesu fa ola ina yo fa mai le ali ye a e fio i lo malo ye mana tua mai ya ma nei ye le tak e moni o te fai atu o le so ele o kai ao ele o vai yaso lea le o tau sanga fo ao le so ta te fa atasi ma o ile paradise ese ma ngai o le tonu ma sa o le filinga ta pe yo no vai atu tai mi ale nei o ia te o ia te le i se o nga ta tu te nga lu ai ma ta tu pe a fai ta tu te le o sa ba vali tu sa ma le tu la fo no le tu ale tai fai atu ile upo le tu tai ao le nei langa e tai mi ta tu te fa tu ma ta tu te liam ta tu e tai mi ta tu te fo i tu ma ta tu wa i tu le o la ai te lo ta u e le tu mau le upo le tu langa kere i lo le lima mingu ke ma le tai mi ngai lu mau al tai mi nei ta tu mau i le upo le tu te man tu ale tala ile le finger le au mer tai ne le o ia le tu sia le pese le the blood of Jesus tel le lo na o langan au nei le tu o lo ta mau fi au o ia sa ave mo worship leader o ia sa au na le tu mai la le lai titi lo na o langa si ho o na matu fai lo na ai te lo fa mai na i te na lo i tu fo i tu la la nga lu pese i kalap o fo i tu o le tu mau le tu mai no mai ale kalap le si po sa war ka vale la ve a okki mai mau a tu la ta mo fai mai mau a tola na sabalinga na sabali mai ma au na le tula fono le tu sa fa tu ai le tu ai peita i wale tu mau le upo le tu ai se le mau wa ale upo le tu i to ya te au foi nei ngalo ya tu e lo se tala fa ngongo le se o e mo ia se o langal meanga ngala inga kangi le mau o ma vala au ya pera mai apera amo se fa mo le molle ya se ikulia kwa se silalo ola ia ia uso to lima ola ia ilo tamba ola ia ilo tinda ola ia ilo usu ola la va sa vali la lo langi ma fai me le finangalo se fa mo le fai aku ai awange iui mai se si le me na o ui mai
langa le kangi ma wonga kangi fi mga mier se soangi fa me ye vela le mea ma kwa vela menga nga ye vala me se upper up se tuli me ala sa se nga nga fui ya lo kamai mai di ma se fa pa i me a o mu le vela le se o le se tala fa ngolo se o le mea moni a se o ai te lo a e mau le tau nungan fa moi la filinga fa il tai min tai mi ale nei o ia te o ele ola o ia te le ola ta te fili ai ina ia ta tau sisi le tu la fongo ma le upole tu ma wa le upole tu i lo tu mai fa tu ile tu mai fa lango ile tu ona ta tu mau ile o le tau ma le tau o umana saunia ma ta tu o Yesu ona feta lai o nei o le ala upumoni ma le ola ile alu tu lava se tasi le tama pe ale ui mai acha waile o Yesu le ele o se kalesia ele o se foi au ai o Yesu awa o ia lo tatou wala i malo o ia tatou te mau le manui o ia foi na te fa manuia mai ai tatou fa manuia le tua i lau fa fonga le tai ile swafo Yesu ale fa taita mai no fa tasi fa tai lau e ui na titi ma fa tau va la matou fa ai tatou tonu le tua ya ngai la matou sabalina e ngai la matou fili ne ia matou fili ma matou tati tonu ma matou mautino le tau unga o lo matou tau tini o fa manuia mai o ia matou uma tama tu ma watu ya te ele viinga fa manu ma fa tai fa va la amen ni ma tu na tu la o na so ave sau pati mole upole tu le tai au hallelujah ke fa mama fa yelo pati hallelujah wow what a great word amen fa malosia le tato e lo folo le upole tu ia mamao mo tatou mafau se manatu fa pe fa tau va le upole le. But it's the word of God. It's not about you. It's not about me. It's about God and God alone. So ya beso pati mo le upole tu ni tai au. Hallelujah. Ese le fai me pa lengi o le tu. Ma ngai ia le upole tai au ile our English service. The word was great because God is great. Amen. Ale fo o mai ni tai au yo ke loi le kala ngo ia kisoma ana. Ben kala ngo fo i fe au ni tai au. E ke lo a o nga mai ele tu alo na fina ngalo mala na upu. Amen. Ile kai me fe kau ile. Ile kai fa nga fia ai Israel le vao. Nga mai ele tu ale manai. When there was a need in Israel in the wilderness, God provided the manna. Maya ile tua e pa lengi lele. Ma ngayal fa manatu ma ngayal le fe awale tua ni tai au lo tau unga lo filifilinga. Maya le fa la unga manatu e tolu. Ngo ko kangwa summarize ku ni tai au. Mua e manatua le tu la fono a le tua. Ile fengenga tuai. Ata ua tu la fono. E refer nga i tu la fono foi se fulu lenga mai ele tua ya Mose manu Israel. Mangku ele ku sia ku spa ir kaiminga. The Bible wasn't written back then. So when the people of the Old Testament talk about the law, they refers to the 10 commandments. O mea nga amai ele tua moai mo Israel. Me mua kasi kau le lima o lo tala ngoilia ile vao le tangata mai le tua. The relationship of a man and God. Awai ke faya se ku ese. Awai ke faya se fa kusa ai se la ngai le manga o le tua e fa lua inga ngai ia. La nga fa met ku spa ye fuale tua ai se. Nga le manga o le tua e fa alua inga longa mamalu malonga sili ese ile mafau o le tangata ngai ia faia.
But the rest of the law, of those 10 commandments, o lo kalangoi le vao oe ma lisi tangata. Aue ke mga ofua. Aue ke mga ofua. Aue te fasio tangata. Aue ke pepelu. Tu la fono. Amen. O le upo le atua. E ei mea o lo soani po lo o me le upo le atua ia tātou. E au le whaia. Nono winga. E leo se tari tonunga lao se lotu. Po ngiku la fono se tangata. O tu la fono ale upu ale atua. E alai o ngawhai mai le atua. Tanga loa aue te whaiale me lea, aue te whaiale me lea. Langa foi ngai ele folo folanga po le polo misi o le fea ngai nga ave le atua ia Israel. A o ko whaia me ia. E ele mea lai whaakali mai. Le nka ua le whaila unga tai au ni. O lau whiliwhilinga ma lona taunu unga. Mo whea kuanga po e lau whanga. E le mawhainga e kalangoa ma e fialu le ola o whaavavaga. Ai ese le mea e te whaia. Amen. E mwhaiwhai ngako kalangoa i le ola e whaavau mani manuia e whaavau. Ai le mwhai ngako ua uma iai. O le mafuanga e le o le atua. Au lau whiliwhilinga ma lau whiliwhilinga. Pe o ngawhai mai whaila unga ni tai. E ke maua le mea lea mai kau ngu le mele. Pe a sao le whiliwhilinga e ke whaia ngei. Amen. O lo sau le loto e lea vea i o le ola e whaavavau. Ai ke roa lo ka lio le upo le atua. Ma e usikai ai le upo le atua. Wa le whataoto le tolu. Ngai vai ngai kolunga e ka umai ai. Me mua mua ngai a mai ai o le usi usitai. Lua o le whatua tua. Tolu o le ono sa. Ma isi ya mio wha o popo ngai kalangoa i le poto. Amen. Lua le nka ua le whailau. Ia ku maulo whatua tua i le atua. Se so ia ka ko ke whaalango lango i tangata. So ia e ka ko ke whaalango lango i mea o le o langa le nei. Langa ke mwhainga e mau oa ngei ke makiva kai au. E mwhainga e malosi ngei ke mai kai au. Alanga len ko sale atua mai le tua Jeremia. Whaiaku ia Israelu. E whano le tangata e whaalango lango i le tangata. Whanau. I say this to my kids. Your parents, it's not going to be there all the time. Ele kai me ke kangi a koe, ele kai me ke koe whaiaku ai. Wale ai tamama tina, o le fasili o ai ke whaalango lango iai. Pea whai e leo ma waa le upu le atua i lo loto. Pea whai e leo ma waa Yesu no langa. O ai ke whaalango lango iai. Ka mama ki ngā, ele kai me ke whaiaku lau whanga, ua le ango mai. That's the reality of life. Ai whai mai le perfecta o Jeremia. Whai mai le tua ia Jeremia. Whai aku ia Israel. Ai amu ia le tangata e whai Yehova maona whaalango langa man. Ke rori kei mi. O le ia se si me silinga malu aku ai ka kou ma malu e o ka kou a inga ma ka kou whanga. Ngā o le atua. O ako lau whangau. Mako share nga po, mako share lako fellowship ali youth official tia la se mea sa ko fam tala mai lo atali tia fa ku fa kai le tua o lo nga lua mai le nga o le tua e fe o lo ta ia la utala vo ma o le upo le parents, there's no safe place for our kids right now nga o le tua that only God and God alone. Kero saule sa wisa kangi le saule sa wot ki Apollo. Nang mai ku spaya le ya se me sa wisa tani. Nga sa nga oi fasi ma fa umatia. He came to steal, kill and destroy. Akero me va mai Yesu nga sa wa Yesu. Sa nga ia ka ko mau le ola. Mai ia ka ko mau anti dia ila fa. Tananga mo muli lang kawal faila ngaya mau ki ngo ale mea le e ke anga ia. Ol sininga e kali o le tai au. Langa o ke kali vo ya mo le fesini.
tanga loa e ke mau ki ngoa le me le e ke nganga ia whanau leanga e le mawhainga kali e lo ta mamalo tinal mea nga nang whamal kuspa ia kako ke lau lau tūtai tō tasi i lunga no fo whamasino le tu e kali ia le tangata e kusa ngā lana ngā whai pe upo le pese pe le lei pe le anga amen ai e mau ki ngoa ke lo le alofa tu no le tu ai le mau le va ngoa e ke koe whai lau whiwhiringa ngei ai whai ke le ngā o ke le ngā o le alofa tu no le tua lang ke lo kako anga e soi fuama uola i te morkula fomu ngā kako anga sala tato whioti lo ai vai e whafkai le tua te mo le alofa tu no e uinga kako se se e uina tato wanga sala. But the grace of God is sufficient. But I want to ngalo e foi kai mea e ka pungi e leva no ale tua. Amen. Ai fa manatu mo e ma au tatou ainga nei tai. Amen le ko siak e lau filfilinga nei tai. Stop blaming other people. Parents, stop blaming your kids. Kids, stop blaming your parents. Why can't we come together? Amen. Ame kako ke leo mai whakasiai as a family, kako whape i foi lea tua. God, we need you. We need you more than ever. Ai sea, ele mwhai ka malos. Ele mwhai ka kupe, ele mwhai ta mau ainga, ele mwhai ka poko. But only God and God alone. Tato tu la ilunga nei tai. Ke manga wa fata ua la va no le upo le tua. A ko usu mai ele pese le usu el fai la unga nei tai ao. La ga ele aso ke kuai, ele aso ke kuai luma le tua. Hallelujah. Awe se fatali mawala manoa. Ke manga o ke sawa ile tua ke o fa mawala lo ile tua. Ko e fai lau filifilinga ile tai au nei na wa fa longo ile upo le tua. Pesa e fa amaoni pesa e fa taman le au soe tata mo ine yo fonga mo ine yo mata mawala manoa nei tai au ai manao mia se tatalo ai manao mia le tua ai saule. Hallelujah.
Awe tu lai I lumo le tua nei tai au. Tu na tu pele ava non nei. Ai le fai tātou te talo. Ia pe ia se tasi o se taimi mua mua nei wa tu lai ai le vala au. Ia ta tono ele ai. Ia o tātou umau tu lai luma nei tai au. Ia manau mia lava le whaamalu si anga le atua. Ia I le tātou savalinga ma le soifuanga o lo tātou iai. Pe ona fsosoni mai le upo le atua whaamanatu mo I tātou le nei tae au. Na ia tātou manatua le tūla fono le atua. Mai se le ola whaatua tua. E o whaatasi lava vaenga I e lua o le upo le atua. Ma fai ona whaamalo si ai lo tātou wola whaatua tua. Tātou te sava vali ai le fina ngalo le atua. Na ia mauti noa I tātou le taunu unga ma le whaamoe moe. O le manuia ma le ola e whaavavau. A e tū lai ai le nei tai au. Mo ini ai o fonga. Si ai o lima le nei tai au. Au tātā mai pēr tātou la au. Tamana o tū atu lou loto I le atua. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Le ai astasi e mawhai o na tali, e le ai fo istasi e mawhai no so soani, whaafeiloa I lo mana onga, ua na o le atua lava. Pe lava o na whaatino ina I lo whaatua tua, ma lo savali mai le nei tai au. O le whailonga le o lo tātou tali atu e alo e le whetalai mai o le atua e ale lana upu. Le ua tātou o mai ai ia te ia nei tai au. Tari tonu iai, whaatua tua iai, whaamoe moe iai mai whaalango lango iai le atua. O ia lava e whesosoani ia te oe, o ia whesosoani lau ainga, o ia whesosoani lau whanau, so se mana onga ma so se mea, ua e tula iai le atua I le nei tai au. E la whai tātou te talo. Le atua lo mātou tamaa, mātou te whaafitai atu I lau ofio I le nei tai au, e ala I lau wheta lai mai e ala I lau upu. Wai e toi whaamanatu ma whaailoa ia te mātou, lou lava fina ngalo ina ia mātou wola ma sava vali ai. E ala lea ua mātou o mai e iau luma I le nei tai au, o ta mā, o tina, o le autalavou I tama ma teine se o lava ia mātou whanau. O le whaatino ina leo lo mātou wola whaatua tua, o mātou ngā wai ai e talia lo whetalai mai e ala I lau upu. A wawa mātou tali tonu le atua, ua na o oe lava o lo mātou whaamoe moenga I mea umalava. Le whaatua tua le ua mātou tu lai ai le nei tai au, mātou whaape atu, mātou te mana o mia oe le atua, mātou te mana o mia oe a nganga pa ia. Fe soa soa ni mai le li ie I lo mātou vai vai. A wai le ai ase mea mātou te mawhaia pe au noa ma lau fio. Mana onga ma mea umai pe o na tula iai I lātou iau luma. Wa o wala au ma whaatonga I ala I le mana o lo suafa Yesu Keriso. O le tali lea mo I mātou. Whaamanuia I tamā, whaamanuia I tina, whaamanuia I whanau. Le li ia o alava mana onga I o lātou loto pe o na tula iai. Ia e whaia e tusa o lo lava fina ngalo. Whaamanuia ia te lātou. O ia tu lai o na o lau whaamalo longa le li ia. O e lava Yesu o le fōmai sili. Mātou te tutua I le whaatua tua I ala I le mana o lo suafa. E malo o lo ai so se mai le li ia. So se mana onga I to tonu a inga. Whaafeilo ai e lau a fio. A wao oe o le atua e malia I o mātou loto I mele le yuma. Anga le le ie, whaamnuia I whanau talavou le atua. Mātou tu ina atu pe I lātou I lau fio. Aua ne I e tu lafo ina I lātou. Le ie wa mātou I loa, wa leo toi whaingo fia ne yaso. Wanga I mai le fili e le peti ma whaaleanga. Ai mātou te tutu e ala I le mana o lau upu Yesu Keriso. O lau fina ngalo ina ia mātou maua le ola, ma ia mātou maua atili ai lava.
ia whaamaunia i o mātou loto i le nei tai au. A au i mātou malaua fio. O ai se tasi e whaasanga tau mai. Whaamanuia i tamā ia, whaamanuia i tina ia, whaamanuia i whanau ia le li ie. Ia uwhi tia i la tau le mamalu o laua fio. Lau whaaunga ma lau mana ke riso. Manu tia i la tau so se mea. Whaunga ina i la tau mo lau fina ngalo. Ai maise o lau tala le lei peo nei wala wina i mātou. O e whainisi o mātou le mafuta nei tai ao. Ia e anga le atu ia i le atua. O ai o mai mo mai. So se mana onga le atua. Wha whailoa i e lau o fio nei tai ao. Talo fo i ono na i o mātou mātua wha le nganga. O mātou le mafuta le atua. Ia e anga le le ima e whamni atu ia te lanto. Whamnui e lau o auna na wala i lau fina ngalo mo i mātou nei tai ao. Ia vi ia o e le atua tamā le atua le alo. Ma le atua o e le nganga pa ia. Nei maso uma se ia o e le whaavavau e whaavavau lava. Amene, amene, ma amene. Whaaftai tātou wa lala mai lalo. Ia, pala watu tātou o whainga luenga. Ia, mo le tātou sa ninga o whamantunga le tai. Tātou, sauni tātou whamatunga nei tai au tātou te talo. O mātou tutu lai o luma, lea li e malau o whai ngā luenga. O e e tutofi ma wala awina, mātou te ngā rurue. Le lufi ina o lo la o aile nei tai au. Whao ngā inga i mātou le atua, mātou te au auna. I te tonu o lo fina ngalo i peo nei wala awina. Ia vi ia lo swafa e whaavavau. Amene. Amene. Hallelujah. Na tā ua e le whailaunga i le tai ao le tusi e soto. O lo tala noa i le valauina i le atua o Mose. Na ia lue lave ai mailo na nuu o Israelu mai tutonu ai kupito. Lo whailoa i le mamalu ma le sirisiri ese o le atua. I mea na whaia i le atua i a wharau malo na nuu. Ina o le leo si ustai ma le whaamaa au le noto o wharau. Ia i mta upo e whaa o lo whaamatala mai ai mea na whaia i le atua po o wavenga. E tā ua fo i nisi o i la tau na tusia tuspa ia o mala ia na ave le tu e tonu ai kupito. Ai fai tau ia pe ona fa mala malama ile. Fai la unga le tai au. O male vaenga mua. Ele talia lava e farao e fa ma ale loto farao. E sa foi le atua sa uni le si va venga. E o mai foi farao ia malana vaenga ka uma fai lava e. Ia umatu na mes sa foi le atua i lesi. O lo wa o mai ale upo le atua ma fa ilo mai le finangalo le atua. E le tusi le a esoto po Exodus. O lo fa ilo mai ia le sili ese ma le matauti o le atua. Sa ia o aina e le vaenga mulmuli po le va venga po le mala le mulmuli. Ai no fa mai le atua ia Mose. Ia ke lo le vaenga muli le o le a pena i le atua. Ke lo inga o le a whaienga sui le loto o Farao. Mai lo le atua ia Mose ia whaiakula i ainga umau Israel. Ka penga ka mai mamoi. Amen. O tamai mamoi e whamai e sili o ngale lei ato atoa o ngale lei. It's a perfect lamb. Lo no winga i le aise mea e. O le mea le whamai le atua i le aise mea e le anga ai. Mai lor tamai mamoi le whamai le ia. Awa peko o kele le ainga.
ia pe to titi fo ia onga share le malisi ainga ai ke lo le folfolanga le tuanga fai ia mos i le fai ngol paseka afa mai ia aua lava nge ia se me totoi amen no winga o le ata le o le tongiola ma le taulanga lea na saunia me tapena ina Yesu o le taulanga ato atoa ke lo foi o le fa manatu le mo oe langa e te lo o lo fai so o se mea e tauaua inga avea ma mea e maa mai lo ma faufau ma le taua ai o le tino ma le toto o ke riso Yesu o le tongiola lea ma le taulanga lea na ia saunia ia awange i maa mai a te oe awange i maa mai a te amen nang famatala tu spai o ia na le iloa le anga sala ai nga fai o ia ma anga sala o le fesili aisea ke lore ke le ngau le alofa o le atua o le ke le ngau le alofa o le atua ya oe mahau aisea wafai le isea anga sala Yesu alewa ka ua anga sala inga o nga oai o nga wa ule tau talatu ma o ele te whaalongo mai o le ke le ngau le alofa o le atua le anga ka penga i le atua le paseka lea na lawe inga mai ai Israelu mai te tonu ai kupito ma ave se ina mai ai lea i le polonga why? Because they were a slave ka ua fai le fai la umantai au ngai ele kaimi i le savalinga ia Israelu ma Mose ma koe ma fau ai Israelu ma koe complain ai tangata o Israelu ia Mose fai maia anga ma ko ngofo ai oifia i ai kupito e siri akuro ma ko polonga yo ngai lolo mato wati le vau ke lo le fina ngalo le atua e le o finga ngalo le atua ia e polonga ma o polonga amen ai ke lo me alenga polonga e polonga ka ua o ka filifilinga our choices ai wa uma nga saunia e le atua le tongiola ato atole mo oe ma inga ia nga ia whaasa o loto ina i tau e lewe sao nga kako ki whehingo e makako ai le areto le ia saun pe a whai e ke le o kalikongo ia ima le ato atoa o le tongiola le wa saunia Yesu e whaasa o loto ina i tato mai lo le apostolo Paulo e le koe ka ua i ta uongia o ngi polonga au tato oi o whanau le atua mai na si tia Yesu le areto wa ia whaaftai wa ia tofi wa ia whapea tula na so o lo tino le nei na wha momo ina mo tangata anga salauma na ia whapea foi le ipu wa ia si tia na ia whaaftai lea ma ia whapea atu o le ipu le nei o le whianga inga fau i lo toto na wha malingi ina mo le wha mangalo ina o anga sala ta maua mātou te talo i le nei taia ia e wha pa ia i le areto o le wha tusa leo lo tino o te talo fo i le nei taia o mo le ipu o le whianga inga fau leo lo toto o le whaatusa leo le toto ke riso Yesu na whaamalingi ina mo le whaamangalo ina o mātou angasala. Mātou tu ina atu i la wafia o nei tai awa. Mātou sauni e talia le aureto ai maise o le ipu o le whenga inga whaulau toto. Ia mātou talia i le loto talitonu moni ma le whaatuatua moni i a te oe. O le tongi ola lea ua e saunia mo i mātou. Whaamamaina i mātou, tāpena ina i mātou, mo le whaamoe le ola i le manuia e whaavavau, wa e fola mo i mātou. Amene, amen.
whamanuia le atua i le awhainga luenga nei tai au. Ma wala wa reto ma la waina ia ta office e tātou tali e whatasi i le nei tai au. Ia o lo toile tātou a reto ma le tātou waina. E lava fo le sila fia si tātou a inga ia.
tātou te leo mafuta, mana yo tātou mātua whale nganga le tai au. Ia, tono se awa noa le fo i lea i te sawa i whaalua lau whamantunga. Ia, mo i la ua i te talo e mo i la ua. O le fo i le mana onga le tai au. Ia, o le atali ia malo, o lo whailo mai, ia o lo mana o mia le wha malo longa le atua. Mas fo i le awhine ia siva, le tai au. Ia, te loa, o le mwhaina awai mai, ia, nisi o whanau o no tūlanga fo i o le le ato o toa o le malo se o tino. Ia, e le ia se si wha moe moe ngoi tātou, pe ana o tala no atu, o le wha moe moe ngā leo tātou o le tali fo i lea mo tātou. Ia, o le tino, ma le toto o le ali. O lo tātou talo fo i, mo le tinaya hana, o lo tātou talo fo i mo le tamaya le au, tamaya to ngā ngai. Ke lo e o lo kako mo le mawinga le alofa o le atua, o lo wha soa mai pia. O lo wha lia ila na wha malo longa. Nisi fo i o tātou a inga wha pia, ye nisi o na i te o te leo maa ua atu. Oi fo i nisi e leo mwhai o na awai mai tātou Sauniga nei tae au, a pe o mana o mia le wha malo longa i le whale. Mana tua i lau te talo. Oi fo i nisi o mai mua mai le nei tae au, i longa tātou live stream. O Yesu wa le tali. Au lo whatua tua, ma lo tali tonu iai. E ala i le areto, o le whaatusa o lona tino, e maise, o le waina, o le whaatusa o lona toto. O le tali lea mo tātou nei tae au. Tātou te tu ina atu ai, mana onga taitasi. E maise fo i tono tātou ainga, ia anga leile atua, ma whamanuia. Tātou mantua fo i tātou mtanga luenga. Ta mātaitai, ia ta hafunai, ma le whatua ia vaepa, e maise o komiti whaafoi. O au auna, e maise o e kalesia, ia anga leile atua, ma whamanuia atu. Ile nei tae au. Tātou te talo fo i mo nei atu nu olo tātou iai. Ua kaungarso i fuanga o le whaingo fia fo i mea uma. Ai ke loa a iai lava Yesu, a iai ale atua. E manuia mea uma nei tae au. E tu la iai, e umia le areto, ai maise o le waina. Tali tonu iai, ma lo whaatua tua iai. O le tali lea ili nei tae au. Sauni e talia, ile nei tae au, ile suafa o le atua le tamā, le atua le alo, ma le atua le nganga pa ia. A maea, o na ave leo sau whaaftai nei tae au. Tātou talia. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Si leo, mai whaaftai atu le atua nei tae au. Whaaftai le atua ila na whaotanga. Tai le tongi ola. Hallelujah. Whaaftai Yesu. Whaaftai leo alofa mai ate mātou. Ai sauni ai le tongi ola, le taulanga, tasi ai afe. Alo fina ngalo, na ia whaola ina, na lawe ina i mātou. Mātou tutua ina nei tae au, ma le roto whaaftai. Mātou te whape atu, whaaftai tele lava le atu. Mai hui aina mātou wang sala, na ia lofa mai lava. Na ia sa ili mai ai, na ia lawe ai mai ai a te mātou. O mātou tutua ni tae au, mātou whape atu, pi ia oe le atu. Lo alofa tu noa, ua tele na wale mo mātou. Te whātua tua, mātou te tutuai, ma tau tino i le ni tae au. Ua e whaia e tusao mātou mana. E ma mātou tuina atu na i o mātou mātua whaale nganga. Lau au auna ia ngalu ma ene. Au mātou vala i neri i. Whio lava o iai la ua i le nei tae au. Ia o atu iai lo wanga le lei.
Lo lofa tu noa I lave ina I la ua. Lau whaunga ua nei mawai. So se aga noa ma so se mea e whaunga ina I la ua I o whina ngana. Lau whamalo longa ia I la ua I le tino le mafau whau. Whaasili sili le soifua whale ngana. Ka muia iau auna o io lato ngātuta. A mai se fo io ainga mai ka le sia. Maua maafutanga le atua. Ia yanga le atu ia te ila tau whaatai whau ai whaatau muina le whaamoe moe. Johnny McChrystal le ie. Pea na malanga I la ua ia vi ia la ua fio I mea uma. Awa o I lava o le atua wa e whaia wa e tāpena wa e Sauniga me City. Ia maua luna I so ina. Tai lau whaamalo longa I tono sio mātou ainga I kalesia. I sio tamā matina peo na mātou tuinatu. Whaafitai o mātou wa ai ma moli mawina. O wa venga I ala I lau whaamalo longa. Mātou te toi tuinatu ai le li e nisio whanau nei tai au le atari ia malo. Mai se foi la fine ia siva le li e. Pai atu ia iau au ma whana le li e nei tai au. Lau whaamalo longa mai o lātou tūnua I se ia pa ia le lofi o lātou vai. So se tasi lava o mana mia lau whaamalo longa. O I foi nisio mai mo mai nei tai au le atua. So se mana onga o e lava Yesu o le tali. O e foi e malia I o mātou loto I mele le uma. Whamuia nei maafutanga. Mātou sau ne au ina le sipua I mana taulanga le li e. Ie whaapa ia mai whamuia. Whamuia le mātou foa, e mātou foa I ma le loto fia fia. O le mātou whainga taulanga le I ate oi. A wā le ati na ina o lau fe au ma lau ngā luenga. Whamuia le au whainga luenga me na ngā lulue nei tai au. O e na tūlai le fola ina o lau upu. Ia ua nei mawai lau whaau unga I ate I lātou. Whao ngā ina I pēr mea lofa matane. Whamuia mātou uma ono lo suafa Yesu Keriso. Amene, amene, amene. Au mai tātou ipu, au mai tātou suwai, mai tātou taulanga. Le tai au. Usu mai tātou pes. ai le tua nei tai au toi ave sau tau ka pati. Hallelujah. Ai le toi suina le pese ma al ti ma ya ta
tātou wanga i tu le whaiwina o tātou maftanga ni tai au. E si mele a mai le nganga o le tua I lo loto ni tai au. O te wala ua tu wha mole I whana u malawa tātou kālesia. Te lo le vai aso fau e a mata iau ngatai au. Te lo foi lewa umale 2 weeks old break. Te mana o mai umale whana ulu mai I. Te all the kids, ta mai tia onga, mai lava I la vaenga ia onga I lalo si o I lunga le high school. Ia po la tau foi loa onga. Please kids, can you make your way forward? Te lo wale o toi whai ngofia le vai tau tato iai. Ke le foi mea o lo tupu, ke le foi whawhita uli whalawe lavi. O mea o lo. Ia, mai mta tau. Ta mai tia onga uma, o mai. So mai tonu I, so mai whapea. O mai lo ngā tonu, kamena mero. So mai whapea. Ia. So mai whapea. Kids, girls, please, can you come to the front? So whapea o tau ienu. So whapea. So mai whasolo mai tātou tonu. So tau luma. Move forward so the others can come to the here. Yeah. Pasol mai fa peta tau niko ma vaenga la so mai fa pe tonu nei fa ngofi e. So mai tonu Johnny. Move. O te vala watu tātou mawhtanga ni tai au ma tua uma ka ko fo yo lo I. Please come forward. Pa ngai ka ko mai sau e vai. Awe ke sau ko sa pe le lo tali pe lo finge wa ya ka mai ki ke sau e tau mai ai fa e lo lima. Please parents, pe no fa ya tu nei tai au. Our kids need our prayer. Kelo ele ka woka ko fa ngau ka lo istangata. Ngau ya ke oe le tua, ngau ya ke oe le mana o le nganga pa ia. Richard, come forward. Come forward. Amen. Atau ngalo o mai uma tato. Aka ko fole o talvo le no fo mai o mai. Faina ai se fa e lo lima. Mino su mai. Pero ele o ka ko we mangu e ta mai ti o le tua. E fa nga ka ko ia ka ko ke uska ile upo le li. Ngol fati no ngalo tato fato tua man tato ton. O le tua lava ka ko fa mo ngal nei tai. Sauni fa now kids. Ai ka penga mai sauni e te alu ile aonga. Olivia, Queenie o mai se fa now o mai. Mai se talu sanga o mai uma tato. Fa e lo lima. Pa yang e so se ka mai kikia nei tai please. O tali tonua uia i ele mana I tatalo. Ele mawhai foi ngā underestimate tātou le mana o tatalo. Ai o le kakalo le manga oi, a o mai ka ko kuspai o tatalo e whai ele whātua tua. Pe ngo whai ele o au, ele o ka ko au le atua. Tā pena whanau nei vai aso. Kids, while you preparing to go back to school next week, all I can say, go with God. Go with God and everything else will be okay. You know, we do our part as parents to support you guys, to look after you guys, provide for you guys. Pa esilia ku lava le so soani ele tua. E mo ini yai, it's all eyes closed. Fai e fai yo lima. O te tātou te talo nei tai au. Tui nā tui la tau, sa uni fo le koia e o le aonga, I le si tau, ka kou la fua I le atua. O le atua lava tātou te wha moe moi ai, a kou ke wha lango ai. E manu tia ai e tātou whanau. Ia, mai whaafi tāuli, ma whainga tāu le ola. E mai se fo I le fili o lo o lama bea, ai tātou te talo, I le nei tai au. Ta mā, o mātou tutu yo luma I le nei tai au. O mātou o ta mā tina, o mai se o mātou whanau. O umona e awa o mai ai mātou e ala I lau upo. E
Fae o mātou lima e ana ke whātuotu. Ele ona o I mātou. Ai ona o lau whio. O mātou o atu, ma mātou tuina atu, o mātou whanau o luma. I le nei tae ao le atua. Au tā pena ma sauni I lātou mo le toi amatalia. O au a onga, I le nei vai aso. Mātou te le mawhaia se mea le atua. Le ala leo lo mātou o atu I o luma I le nei tae ao. Mātou wala au ma whātonga ma tatalo. Ia e whamanuia ia te I lātou. Whamanuia ia te I lātou le li ie. I so se mea lātou te iai. I to tonu o potu a onga. I whafo le lotoa. I lungo au wala o le au ia le atua. Mātou loa iai whawhita uli ma whaingata. E whaftai le mana o e ke riso Yesu. Lea mātou te tutua I le nei tae au ma whahe o mātou lima. Mātou whape atu le li ie. Ia e la mea ina mātou whanau. E ala I le mana o le toto o e ke riso Yesu. Malu ti ai lo lātou wola le atua. So se mea lātou te iai. Ia leo ina I lau ma malu ma lau sili ese. O a foi ngā luenga le anga le lio le lalolangi. Mātou te whetū le whātua tua e ala I le mana o lau suafa Yesu Keriso. Whamanuia ia mātou whanau. Fōa I le poto ma le ata mai. E ao ina ai lātou le li ie. Na ia lātou manatua o e le atua I so se mea. Ia lātou filifilinga ma whaiunga. So se mea lātou te iai. Ia lātou manatua o e le atua. Na ia lātou wola mātatau ma ola ana ia te oe. O e lava e manuia I o lātou o langa. Whamanuia I whaia onga. O e oloa o ina I lātou. Ma e olo whasoasoani ia te I lātou. Ia iai lo wanga le lei. Talo foi whamanuia I mātua. Na lātou ngalu e ngā whai le atua I le aso ma le aso. Ia iai lo wanga le lei le atua. So se manaonga, so se meo manao mia le whanau. Whawheilo ai ala I le mana o lo suafa. Mātou te whape atu le atua whawhetai o nā mātou whanau. Whawhetai o nā lau whamanianga ia te lātou. E whaonga ina I lātou. E whai ma whamanianga I lo whina ngalo le li. Ia vi ia oe. Le atua le tamā, le atua le alo ma le atua e le nganga pa ia. Amene ma amene. Hallelujah, hallelujah. Whakamuia te le atua ia tō te whanau. Ia whoi toia ia tō rea onga nei tai au. Ia. Mole tātou au. Ia. Usu mai tātou pese. Sauni lea. Ia. Tātou hoi whare nei tai au. Whai ina tātou.
si le tua le taiao. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory, hallelujah. Kali maha o ke ko ule vi ingo le tua so. So good to be in the presence of the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Si hello di mai le tua le taiao. Raise up your hands. Si hello di mai le tua. Hallelujah. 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 Glory. Glory. Hallelujah. Si hello di mai le tua. Hallelujah. Chele mana o ngata I falsal nei lo langona ino le tua. Ai sauni foi le yaso ke alu fale. Sauni foi te alu fo fango le va yaso. Te mana o ia e langona ina pe lo na mamalu. Ele ngata nei tai ao le fa va yaso. Ai ke loa lua o ma le mamalu le tua. E manguia la sanga le va yaso e manguia foi. Fo fango le va yaso. Wa por kalame o ame foi tanto te fo fo le va yaso. Aka ko ku ile tu. E manuia me o mai lona soso ane mai malona fata si mai sa uni tato wol fale ni tai au. Fa tai lo loto ile tu ile na upu le yaso. Mai ai le tai au. Sauniga fa pertania se ia o mal sauniga sa mo. Tai alo loto ile atua e ala ilona feta lai mai lana upu la ngona inai le mamalu o le atua le pai mai o le atua I tatou loto te mana fo I te alu fai le ma fa manianga o nei va yaso o afa fita uli o afa ngata o me o mai e mantua le upu le atua le tai au o ma le atua o malona nganga paia ngā luenga, a onga, so se mea lava. Tali tonu iai e te lua o ma le atua. Hallelujah. Si pe e o lima le atua. Hallelujah. Max, can you please lead us with that song? Leona o Utah. Si e o lima. Hallelujah. Si e o lima I le atua. Lion of Judah. Si e o lima. Glory. We worship you. Si e o lima I le atua. You're the Lion of Judah. You are holy. Lion of Judah. We worship you. You're the Lion of Judah. You are holy. Leona o Utah. Manso te via Leona o
Ia tu mau ia te oe, no lava viinga. Ia ua lava nei whaoa, ua lava nei ave seina. Ia ua lava nei ia te mātou. Mātou whape atu. Ia tu mau ia te oe le viinga. Nei masou masaya o oe le whaavavau e whaavavau lava. O manuia ia tu mau le o mātou lunga. E le ngata o le nei tae ao o le nei vai aso māsou malava. Mafutai nei mātou e loa nganga pa ia. Ia hi uai mea umai le viinga o lau fio. Nei māsou malava e o oi le whaavavau e whaavavau lava. Hallelujah. Tele lava nei tae au tātou ainga. Ia e ala tātou Sauniga. Tāpua inga fo nei tae au. Whaftai a James, ma Mouse. Hama se fo le worship team.